Ah, content des fêtes. Perak. Ouais, content des fêtes, tiens. Sais-tu. Bon, sais-tu tu d'où? Sais-tu tu d'où? Très des VH. Sais-tu niso en diseol? Hag tremen a reim un tormik en eol, din dan an eol, a daoude e zaim e kreiz ar stred Saint-Louis en Lille, bit kaout diseol a dare. Mais bon, plijous e oa en diseol ne oa ket, mais bon, sais-tu tu d'où? Très DBH Jacques Carter. Neuze an LBH a oa gret Brest, bon, a oa bet sort an LBH, mais no a gret Brest, trevant deni un tamm bro Canada, hag roed o anno d'ar ster Saint-Laurent, da guerre Québec, d'ar guerre Montréal, a oa Mont-Royal. A neuze, Frances Kentan a oa laouen, neuze dibabet ober un tre DVH. Hag en LVH e epez do da gantan, en LVH e oa distruet Jacques Carter da zan malo gant daou pen indian. A daou pen indian o doa laret da Frances Kentan, da Francigen, e oa ur bern pi vidigezhioù, e oa aour eleiz, e oa diamant eleiz e bro Canada. Neuze Jacques Carter a oa, pas Jacques Carter, Frances Kentan, oa dedenet tre, ar spagnolis o doa degaset ur bern aour eus bro Amerika ar zu, a ben a fin, a Frances Kentan noa c'hoant ober memeustra, noa spi d'ober memeustra a ben a fin. A neuze dibabet ober un tre DVH, a garpal a oa, pal an diou VH Kentan a oa davad dijolei douarou neve. Neuze ur pal a den da géographie a ben a fin. A met an tre DVH ar pal a oa trevant deni bro Canada, colonisé. A degas pin vidigezhioù, dija a vielan ie. Yann Franch teus laret e oa un tad ar vag vid de a vielan a ben a fin. Ya, c'est aussi pour évangéliser. Ya. Hag neuze ar pal oa ket dijolei noir o neve, noa trevant deni hag a vielan, neuze e pen ar VH ne oa ket ken Jacques Carter ne pen ar VH. Jacques Carter a oa elmestre. Hag ar VH a oa be fiziet da François de la Roberval, vid trevant deni. Ya, sais-tu. Hag, bon, sais-tu gred ar VH Jacques Carter a oa kuit e mizme melpem kant unan a dao ugen. A neuze, bon, an disorou ne oa ket bet ken dreiz hag disorou an diou VH Kentan. Mais ar pal a oa disinvel, ar pal e oa ket dijolei douarou, egiz en diou VH Kentan, ar pal a oa digas pi vidigezhioù, trevant deni, hag distrei a ra Jacques Carter gant pennas kouenonz gant danvezhioù, 107 e oa aour a diamant, giz a oa bet laret gant an indianet, met a ben ar fin ne oa demet bitrakou didalvez a ben a fin. A neuze, bon, dizinoret Jacques Carter, blam ne oa ket na aour na diamant. Ur witaden var ar tre devedaj ne oa ket digaset penons ta pinvidigez ebet a ben a fin. Hag ur witaden ie var ar fet trevant deni, e oa bet diez trevant deni. Hag a ben a fin, bon, ne oa ket bedez trevant deni colonisé. Lakaat tud Francigen da vevan e ar brone vese, oa ket bet possible, a oa bet digaset pinvidigezhioù ebet. Neuze, oa dibabet gant Frances Kentan, lakaat un ars d'ar VH, ne oa nemet tri ter BH, a ne oa ket bet un pevare ini a ben a fin. Ur witaden e oa bet, bon, sais-tu. Alors, quelques mots sur le troisième voyage.